ta. Hijongle neocha cha hi uva pat a, ka pu tong um lai a pat a na. Chate ho dinga pan alah dan ho chu ka lungmitlha chun akilang in. It um tah, omtha um tah chu ahin. Hinkho hi ache masa sa vangpha hi mai jengin. Adam changin, idam jeh uva chu ihin thei theina diuva kitoudalh louva. Chule, toh gasona dinga chapang ho themjilna lang hen lang ipi pi lam hile tia chu kiseimo tah chu hinkho iman jing u ahi. Nang jong, ka pu in nadalhah jouva numei cha hi hon jongle chun, nani hon a nam hon le chun, akah kah le kiphunna jong um hen lang hijongle, ni le khat kiti chu kikhi mama hin na, nang dinga, nasunglum a panna tampi jong chu um ding. Hahsat gentheina hoa kithokhomna, ipi le, i um laisea chu pha in um lou teng le chun ahong ji tan. Nang dinga jong ani vechanna, nalang bei tabang chu hiding jong kagingchan, hijongle chate ho jong alen gam tauvin, neopen pa jong som pe thei ta. Hichun, lelam khat a dinga chun, hichan chan a pan angah te ho ikipapi uvin, chule, nang jong khuti tah in thomhao behseh pon nate ti jong chu kagingchan, hegin jong aneopen, ama som apehna thu chunga, vangsetpin alengdoh jou pon, adang sese chu kompat a hung jongle alengdoh in, eihon nakihe phalou a, ama hi guhthim cha nungah langa chu ana kham chat le, lekha agutna a chu nungah langa lekha gut pia pa chu alep khup le chu jeh a chu eiho chun le kihedoh louva, phakhin khen a umdan chu kimun a sung langa chu lungin aneh tabanga um kha jeh a chu na fel lou ahin. Ama sanga hahsa bat uva kan pa bon pass chu. Ama hi thei jo hi chu me. Chu lungthim chu na, lungthim an, abuh anet phat le, ima jouse effect dan chu tu chunga chu na kihet ding katahsan in, ama lungneo deh pon, aphat hung lhun teng le, nan kihetsah kit un tin. Ha, gon a na kigon ding ta, subject na fail na thum ho bou a chu peh ding ham, abon a peh ding ham, chu chu nang kigon dan chu hung hi ding ahin. Chu na lungneo lou ding, phamo, ipi ham phamo, neh le chah lang hoa phamo chu nahi deh pon, chep le mom langa, chomkhat chu na che leng kigon, na hung phadoh in, ahinla, ginchat luhel bia dong malanga na hung nalip le, hia chu na boi ahin, chimana chu lunglhah da ding lou. Ha sima kisim ding, hinkho hi hitia kichai ding ahipoi. Hinkho hi saupi tah um nalai ahi. Kum 20 jong lhing lou lai nahiu, 16 lah ho nahiu. Saupi tah um nalai, hiche saupi tah hinkho ding chu gel a pan lah ding hin tin, phatah tah a na um ding chu idei uvin, na u teni jong, mi banga toh thamna neiya, service ipi ham cha hijongle, gut jong umlou, hechun la hiche ho chu la hichom lou, lekha ha siman sima, ipi ham khat ana kijih doh le hin tin. Tua chu nang ipi lam bol thei ham, na hinkho aphatna pouva hile, ipu chapa hina a chu, eihon jong na kingailutna jal a, aning neo khat beh a hoilai hijongle, ipi ham khat beh a kithopina ding jong chu, Pathen in lampi jong eihin gonpeh uvin tin, nang jong phatah tah na hinkho kitup ma, aphat a le, semnom na lungthim pa jong chu na kinei ahi ti chu na sumil lou ding. Government service kal kal hijongle mun chom a, na che a, natoh a sum kilona thei lampi ho chu tua na kisol nom jongle kum chapang nalai, minor nalai jeh a chu hinkho phatah na man a, na hung pass teng le 11, 12 ho nan simdoh teng le kum 18 lang ho jong ahung lhin teng le chun, hia chu mun chom a natoh a chena thei ding ho jong alampi um. 18 lhin lou le chun min chapang a mi sim a koima natoh jong peh thei lou. Hijeh chun chu tobang gei jong chu na kigelpi ahi ti chu na sumil lou ding. Ahinla na hinkho ma na kitup lou le, na kithopi nom lou le kan lou le. Na kithopi thei pen chu, na kingailutna jal uva, na pa dih dih na thi khona, na tute ho, na naote ho ta, na ma. Kei dia chu nangho chu naote hitan, naote ho, phatah tah a, nan kivat an le he, ti le. Hiche jeh jeh a chu kimpah hoi gei a jong, na kiumpi a. Sem thei chan a chu na kisem go ahinla, ipi ham, ama deisah le nangho, na ni ahin, na nu, na deisah dungjui uva chu ama jong, keiho a kona hung doh a nanghon, apha thei, apha ahi thei thei na chu na kisot u chu hung hita. Chun, hiti chun um jongle, na pa kamcheng ho jong, na thi kona kamcheng ho lai chaksang a, kihoulimna ho chu kiheimil ji lou ahi. Hijeh chun eihon jong theitop chan a hi, na kisem nom, na kison nom jiu. Hijeh chun apha pha um ding, phat le nikho hung kipei pei intin alampi pi ol ol a, kithahsemna pa lampi hi, ijo diu a, imitdoh diu pa hi, nasatah a itup diu chu, higin jong kahin tilkhou nom in, chun, keiho jong, thi nikho a ka um lou jeh uvin na, lhithihna, vai gei jongle lhithihna ti hintin, hiche hi, hin silpeh ing kating, hung kipe hon in lang, kanu kei chu keihon jong kahom tho uve, tina chu ahi, o. Taona hung nei nge. Pakai, na lungsetna kidang tah nei chan un, hiche lai insunga ka inkochauva hung kalsonga ka pi ahin, chule Pu Neo hi gin ahin. Keiho cheng Pakai, ka toukhom uvin. Ka lungmong kengin eidalhah nikho uvin, ka nupa nin ka na um thei hon pon. Ka hung vailhun hon toh kilhon a, ka gelkhoh pen chu hiche lai a ka kalson ding chu ka gel u ahin, tunin Pakai nangin eimolsosah jeh in namin ka thangvah ahi. Ka lungmong keng nangin damna hinkho napen, hiche lai a hung khanglen, hung kiseilen in, nungah hinkho hon manga chule kichen kijom chungchang thua vangsetna hamsetna ijat ham nei henlang hijongle, anungsang bel a anaopa koma, hitobanga hiche insung muna hi pan alah khom jing lai uvin, ka pinu toh jong hung kitho khom uvin, chapang ho neocha cha hi lai uvin, themjilna ding henlang, neh le chah henlang, nichen ponsil ding hijongle, pan ala khom uvin, ka pupa na dalhah jouvin, numei secha hi hon jongle, jet lang le vei lang bangin kitho khom in pan ala hon in, Pakai phat le nikho, ichan hampi hi chapang ho, themjilna lam gelkhohna in pan ala khom te ho, ka mit tah uvin jong kana mu uvin. Ichan chan a ngailutna dima, achate anaote dinga pan ala ho ka geldoh uvin, Pathen phabolna chunga namin ka thangvah uvin, tunin um thei henlang hijongle, hilai muna achenkhompi, asopipa, ajinu, anaonu ahin, chule chate ho cheng achenkhomna in a kahung kalsong un ima kabol thei pouve Pakai. Lungmonna lhamonna nangma kona chu kangaicha uvin, a-ong hom lai lentah a houlim thei chu Christa nangma nahi ti katahsan un. Thina galjoupa Pakai, nangman nagaljona chu thabeh in hin musah in lang. Thina galjou a thoudoh kit Pathen nangma nahi ti tahsanna kanei nau chu nangin hin suhdatpeh kit in lang. Nangma deiya hinkho kaman uva, phat khat tengle Pakai na angsunga kikhenna umtalou muna kalenkhom kit diu, galdot puma hinkho kaman uva, hiche leiset lhepna hahsatna tamtah meipi jing banga, hitobang jing laiya lam kajot nauva hin, namaivah chun neiselvah jing uvin lang, neikithopi uvin lang, neipanpi diuvin kataovin ahi. Adeh in hiche insung chate ho, naote ho, tua aum cheng ho, Kamgo ho hin, Linminthang ahin, Kimpah ho hin, chun hei gin ahi. Pakai nangin panpi in lang, kithopi jing in lang. Kam ga ho jong, kum ijat ham pi ma jong, houbung langa adin, youth department jong lamkai atu jing in, tun jong atu jing le lai hin, chijeh jong ka kipah uvin, ama jong panpi in lang, kithopi jing in. Lenminthang jong, chi le nam, gelkhohna jal a hitabanga hinkho phala, volunteer a panlah na te ho jong Pakai nangin vengbit jing in lang, loipha golpha jong napeh jing a, chule itobang dinmun hijongle nangman nei umpi ati haimil louva hinkho man theina ding ka taopi e. Kimpah hoi jong, hiti chun, ojan jong apang thei tan ka kipah uve Pakai. Apanna muna mi sim thei ahi a, tahsa dam theina te ho jong napeh a, na loupina phongdoh manchah pha hi dingin na khut a ka landoh in na panpi ngai in ka taopi e. Tuchung exam a lolhing Hechon jong sangtah in a pass in, hijeh chun Shillong a jong admission ho jong phatecha chan amu thei jin, che jou lou ding tam tia ka dipdampi u ahin, hijongle nangman lampi na gonpeh a, u teni ngailutna khotona napeh a, admission ho jong bolpeh uva soldoh thei a um a, Shillong mun a lhun tah te ho ka jauvin jeh jong ka kipah uvin, na min ka thangvah uve. Mabana lekha simna jong gutchuna lungthim pen, hettheina jong pen lang, Pakai, a ucha sung uva lekha hethei pen jong ahi jeh a, khatvei le nu le pa genthei tah a atosotna te ho kipana hung podoh jou hitheina dingin panpi dingin ka taopi. Hegin jong som exam pass dinga ka expect u hin, ka ginchat u hin ahinla, lolhinna nei tan ama jong bol a kihet soh kei ding nangin na houlimpi a, itobang dinmun hijongle nangin nei chanlha pouve ti haimil lou hel a hinkho man a, abana lolhinna dinga gutchu tah a lekha kisim theina dingin jong ka taopi nahi. Pakai, ading ka pinu hi nangin lungletna jong napen, nangma bontontona hinkho man te ho jong ka heuvin, na min ka thangvah in Pakai. Nangin tua amopohna ho jouse thalheng tah a alah jou theina dingin damtheina pen, chubanin jong nangma chihna, thepna, na van laltouna a kona nahin sunlhahpeh jing a, hahsat genthei teng jongle lam chom chom a kona, achate ho a kona, na sopi u na nao chom chom a kona kithopina amu jou theina ding na phattheibohna ngai in jong kahin taopi. Tunin keiho insung kahung kalson uva, imacha bol thei nahiu jongle, Pakai, lhithehna a pon lhap khatcha kapeh u chungchon in jong, na min theng pana kathum kataona te ho, ka Pakai Jesu Christa min in nei sanpeh in. Amen. Amen. Amen.